Já, við erum stætt hérna hjá Pálmari Erni, listmálara með meiru, hann nú reyndar miklu meiri en það, hann kennari og þjálfari í knattspyrnu. Pálmari, þakkaði fyrir að taka móti okkur. Það sem hefur vakið athygli okkar núna undanfæri er Facebook síða sem heitir Pálmar Art, þar sem þú ert að setja inn gríðarlega flott listaverk, málverk eftir sjálfari sem að þú hefur að dunda við. Þetta nýti komið ertu nýbyrjaður að fara að mála eða hvað? Já, eiginlega bara slíkt þannig. Ég byrjaði hérna að mála undir lok í september 2009 og já, svo fór þetta bara rúlega og vera tundaði þetta síðan þá. Já, já, og hérna viðtökurnar hafa verið náttúrulega alveg gríðarlega flottar, maður sé það hefur séð það á Facebook eigum við grindíðing að vona því að það verði einhverja sýningar framöndan og hafa verið sýningar eða? Já, ég held eina sýningu hérna á, í menningavikunni í Grindavík og svo ég náttúrulega að skoða bara að halda aðra sýningu. Ég svona, það gæla svolítið við að vera gaman til þess að halda sýningu í Reykjavík, jafnvel. Já. Já, ég fengið góð viðbrögð víða sko en í Grindavík, þannig að það koma kannski að deila með og svona stærra svæði. Já. Það væntanlega hægt að nálgast upplýsingar þig inn á, á Pálmar Art Facebook síðunni ef fólk hefur áhuga. Hefurðu náð að selja eitthvað? Já, ég hefur, já aðeins, ég hefur samt eiginlega ekki byrjað að selja rauninni sko. Ég nú ekki búin að mála það marga myndir. Nei. Og svo hérna, ég svona aðalega að reyna að kynna mig og ég hérna og kannski vonta að halda sýningu að maður búin að selja út allt, sko, já. Myndirnar. Já. Þannig ég svona, já, ég svona er að vinna í því fyrst og fremst núna að kynna mér bara. Já. Það má mér sannig segja að þú sért svona hálfgjölu fjöllista maður því að þú ert trúbador. Já. Þú ert knattspyrnu þjálfari, þú ert kennari og þú ert að mála myndir. Er þetta það sem að þú ætlar að leggja fyrir þig til framtíðar, allt þetta eða? Já, sko. Ég að sko ákveða núna fyrir þennan vetur að minnka kennsluna. Já. Þannig að nú ég 50% að kenna. Já. Og hérna ætla að vera að reyna að mála á móti. Það ekki svolítið mikið að vera bæði að kenna og þjálfa og reyna síðan að mála einu tíman á kvöldin og það svona að ákvöstin eru ekki mikil þá að mála sko. Nei, nei. En allavegna að hérna, ég vil hvetja fólk til að fara inn á Facebook síðuna hjá honum, það Pálmar Art og hérna skoða þessi frábær listaverk eins og ég sjáu hér í bakgrunn, eru þetta myndir frá hans heimabyggð, Grindavík og tölvert af myndum úr gamla bænum, þannig að brottflutti grindíingar eiga sjá sér hagi í að skoða þetta, þeir geta kannski rifjað upp æsku stöðarnar. Við erum þakkaði fyrir Pálmar að taka mót okkur og bara gangið vel með það sem þú ert að gera og ég enn og aftur hvet fólk til að fara inn á Facebook síðuna hjá honum sem að heitir Pálmar Art og skoða það er hægt að komast í sambandi við hann þar. Takk fyrir. Já.